Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Al-mukarramun wal muhtaramun, para habaib, para asatid, guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, para muhibbin, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Halaman 213, riwayat hidup Al-Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Beliau lahir 450 Hijriah sampai wafat pada tahun 505 Hijriah. Artinya Sidin itu berumur 55 tahun aja, tapi berkahnya ribuan tahun sudah Sidin wafat. Terus disebut ngaran Sidin, dipelajari kitab-kitab Sidin. Kita ini umur sudah berapa? Mun mati kita ini tinggal kisah aja lagi. Tinggal kisah aja. Nang merasa harat wayah ini dah. Merasa bangga dengan diri wayah ini tuh. Lihat orang-orang bahari. Jangankan rakyat biasa, raja-raja bahari. Dan istananya jadi reruntuhan wayah ini. Presiden Soekarno berapa puluh tahun Sidin berkuasa di Indonesia. Rumah Sidin dijual orang sudah. Rumah Sidin tempat lahir Sidin tuh dijual orang, siapakah sudah namun diame. Motor Sidin dipajang orang, artinya kadang kau dipakai lagi tuh motor. Pada Sidin haratan tuh motor presiden tuh. Jadi pajangan aja lagi kan. Karena presiden lalu dijaga orang. Amun kita rumah kita kayaknya sekian sudah nang ratus tahun amun. Tahu siapa yang menunggui? Bisa aja imbah nang kita meninggal rumah dijuali, ada tahu lagi motor dijuali. Jadi tampulu hidup nih, nah saya kira bermanfaat. Ibarat kita habis umur, ada terus mengalir pahala lawan kita. Kalau dunia ada di kisahnya lagi, ada artinya lagi. Rumah diwaris orang, bisa dijual orang. Motor diwaris orang, bisa aja dijual orang juga. Nah tinggal kita ini berusaha. Bila sudah mati ini kayak apa, saya kira pahala itu terus mengalir lawan kita. Walaupun kita ini beramal kada kau lagi. Nah, contohnya Imam Ghazali, Sidin umur 55 tahun aja, tapi nangaran Sidin ada sesuatu yang ujar Nabi, dengan sesuatu itu pahala akan terus mengalir, yaitu ilmu yuntafa'u bih, ilmu yang diambil manfaat. Murid-murid Sidin, Sidin besi murid, Sidin besi murid, murid Sidin besi murid. Nah, mengajarkan kitab-kitab Sidin, pahala mengalir terus nih. Kayak kita nih, nah baca kitab Imam Ghazali dari guru kita dari guru Sidin, dari guru Sidin, dari guru Sidin sampai ke pengarang. Ayo, ada macam apa kada sugih Imam Ghazali dikubur, macam apa kada nyaman Imam Ghazali dikubur. Kitab Sidin dibaca orang, diajarkan orang. Itu kalau hijriahnya 450 Hijriah sampai dengan 505 Hijriah. Kalau Masehinya 1058 Masehi sampai dengan 1111 Masehi. Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali rahimahullah adalah di antara tokoh pemikir Islam yang ulung
dan telah mendapatkan gelaran Hujjatul Islam di kalangan kaum muslimin. Beliau bukan hanya terkenal di kalangan kaum muslimin, bahkan juga di kalangan orang yang bukan beragama Islam. Ilmunya sangat luas, pengalamannya dan keahliannya di bidang ilmu tasawuf dan pembentukan rohani sudah menjadi ciri keunggulannya. Sementara kitab Ihya Ulumuddin yang beliau tulis telah diakui kehebatan dan keagungannya oleh kawan dan lawan. Sampai di universitas luar negeri itu ada jurusan menelaah daripada kitab-kitab Imam Ghazali. Jadi semacam Ihya ini ada diterjemahkan ke bahasa Inggris, ke bahasa Jerman, kitab Ihya ini. Nama beliau ialah Muhammad bin Ahmad Abu Hamid Al-Ghazali At-Tusi. Jadi sidin ngaran Muhammad, Abbasidin ngaran Muhammad, Kaisidin ngaran Muhammad, Datu Sidin ngaran Ahmad. Mun kita betah hakun kayak ini sama abahnya guru aja. Udah mesti datang no tuan guru minta ngaran. Sama sepupunya guru aja. Sama lawan sepupu 2-3 kali. Jauh benar. Di berapa itu bukan guru-guru tuh datang guru pengasuh minta ngaran guru bakhit nih ngaran kebanyakan ngaran kalau kadang sama sakumplik sama ngaran sakumplik sih dan beri sama ngaran. Ada bapak kita ngaran murid terserah guru masuk kita pribadi kita besi anak, udah orang ajak minta ngaran kita kalau, tapi ketika kita besi anak, ngan besi paguruan datang guru nih, mulai seorang bisa aja, datang guru, besi anak Nur Mahdiyah ngaran anak kita tuh bibinian, wah ini mengajar di Putri Anu Guru so. Nah di situ tuh ada juga Ustadz situ, besi anak bibinian juga, harus ini Nur Mahdiyah juga sama, sakomplek. Sawilasan salukasi lawan kita sama ngaran ada protes lawan guru sama guru ngaran kita betakun tuh kayak itu seharusnya adabnya. Ini bila kita betakun tuh kita sarah guru mun bujur-bujur tuh nih kadang nih guru kalau ditambahin nang ini ada juga betakun baiklah guru nang ini bilang itu aduh sahabat takunan lagi menurut sebaik karena dipadahi kada baik kalau tersinggung ulahan umahnya guru aja ulah seorang aja nang itu nyamannya dah. Wah ini ngaran-ngaran tuh nyaman wah ini apa bila periksa di embah Google. Ini kada lagi sanad ilmu ka guru-guru sanad ilmu ke Google, ke YouTube, cari ngaran ini baiklah artinya. Padahal kadang mesti itu dustainya bisa, Google tuh bisa aja salah arti itu. Banyak kita menemukan arti yang ini, padahal ada itu artinya dalam bahasa Arab. Bisa menyesatakan itu. Jangankan Google, napa tuh nang penunjuk arah tuh napa? Hah? Napa? Google Map lahan Google Map nang nyata-nyata bila belok kiri ke jurang belok kiri ujar nyala banyak kalau ujung-ujungnya mau itu Google Map soalnya sampai ke perumahan banyak juga nih tuh ilmu tuh bukan di situ bukan haddasana Google akhbarana YouTube. Dan ilmu itu dari guru ke guru sampai ke Rasulullah. Jadi kadang-kadang kita kuliah ini menanggapi orang bertakun ngaran tuh
orang bisa membawa ngaran seorang. Oh ini, bila takun itu baik aja kita sudah nampak ngalih-ngalih. Beliau dilahirkan di kampung Ghazalah di kawasan Tus, sebuah kota yang ada di utara Iran sekarang ini. Beliau dilahirkan dari kalangan keluarga yang miskin tetapi sangat kuat beragama. Oleh karena orang tuanya meninggal dunia ketika Imam Ghazali masih kecil, maka kesusahan dan getir pahit yang beliau tempuh di dalam usaha mencari ilmu di waktu kecil sangat banyak memberi makna kepada kehidupan beliau di masa tua. Dan Imam Ghazali ini orang sakit, orang miskin, tapi hendak menuntut ilmu, ayo bontong. Ayo apa? Sama imam kita Syafi'i itu, rata-rata orang besar itu dibentuk dari pahit getirnya kehidupan ketika menuntut ilmu tuna. Imam kita Syafi'i itu kada kau nukar kitab sidin, kada kau nukar kitab, tapi kehendakan belajar menuntut ilmu. Lalu sidin napa nang didengar sidin dari guru sidin catat di tulang-tulang unta, sidin catat di batu, sampai kamar keguringan sidin tuh hibak lawan tulang-tulang unta. Sidin mencatat ilmu itu, akhirnya sidin namun kayak ini kada guring lagi, lalu sidin berfokus menghafal. Maka dia paling sidin tuh ya, umur 7 tahun hafal Quran, umur 10 tahun hafal Muwatta, kitab Muwatta tuh. Nah orang kadang hafalnya lain pada pengarangnya, sidin hafal umur 10 tahun tuh, Muwatta tuh. Karena kada kawan nukar kitab, larang. Kada kawan nukar kartas sagan mencatat, kada kawan nukar pulpen sagan menulis. Jadi nukar sidin, mengambil sidin, dicari tulang-tulang unta di orang pamutungan unta nito, kan? Di situ diguris nah. Bila kada dapat tulang unta, sidin mainakan jari sidin nah sambil menulis nah. Alhamdulillah. Jadi jari main sampai di tagur pagurun apa ikam mahulu-hulut kah? Ada guru mencatat, ada percaya guru, ayo pang bacakan ikam tulis di catatan tangan ikam neta, bacakan sih dina mulai awal sampai akhir sama persis lon bacaan guru. Sakalnya rahasianya termasuk membantu daya hafal juga itu adalah dengan gerakan tangan. Dengan gerakan tangan. Karena itu ketika hari kiamat itu nang ditanya Tuhan nang jadi saksi itu petangan. Muntung bisa kada ingat, bacaan bisa lupa. Kalau muntung nih hafalan nih bisa lupa. Andalkan muntung aja nah hafal bisa lupa. Tapi kalau kita melibatkan tangan sampai kiamat tangan tuh ingat. Di Quran al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Jadi nang jadi saksi itu hari kiamat nang ada lupa tuh tukallimuna aydihim, memandiri lawan kami je Tuhan, aydihim tangan mereka. Surah Yasin tuh ada. Berarti kehanakan sampai wajah ini ada lagu nang ada betah kada ingatnya. Waktu tika guru tuh malah jari tupi saya bun, nah hafal kala. Karena guru lon praktiknya lon tangannya tupi saya bundar, tahu kan bundar, nah hafal ha, tuhanya sudah. Nah, mulai tika tuh lagu tuh sampai tuh umur ini nah masih ingat aja karena nih bentuan tangan. Jadi mahafal tuh bagus dengan tangan. Mahafal jurumiyah.
al-kalamu huwal lafdzul murakkabul mufidu bil wad'i wa aqsamu thalathatun ismun wa fi'lun wa harfun ja'a li ma'nan. Gerakan tangan nih membantu daya hafal kita. Jangan al-kalamu huwal lafdzul murakkabul bil wad'i. Semangatnya kan beda. Jadi mbah maju hafal sedikit tadiri. Jadi para santri-santri ini bila hafal tuh lawan tangan-tangannya nah. Pala luka pala ngalo. Tangan-tangannya. Saya kira semangat lakas hafal aja. Amun mengaji tuh sakit, mun mengaji tuh susah. Ketika sukses itu akan menjadi cerita indah yang akan lezat ketika diceritakan. Waktu kita nih mengaji susah, ketika sukses dikenang itu jadi kita seorang bisa kurehin seorang. Dikisahkan nang mendengar gen asa karamian. Guru sok kumpul tuh sidin waktu mengaji. Waktu mengaji guru sok kumpul sidin nasi sabungkus dimakan orang balima. Abah sidin, mama sidin, kayak nini sidin Salbia. Sidin, ading sidin Haji Rahmah, ibu Haji Rahmah, nasi bungkus dimakan orang berlima. Sidin yang menceritakan, kita ini mendengar terharu, kita mendengar ini asa kayak apalah mendengar itu rame benar. Bila berkisah betapa susahnya sidin mengaji. Coba kisahkan, misalnya tuh bapak anak waktu mengaji goreng spring bed, rame mereka mendengar makanan daging saben hari, rame mereka mendengar minuman susu 4 sehat 5 sempurna. Nah, patutlah ini dikisahkan. Kemana-mana antar jemput mobil. Napa kisahkan nggak itu? Namun dengarkin, gergitat. Pada mulanya Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali belajar di kampungnya dengan seorang ulama yang bernama Syekh Ahmad Zarkani. Kemudian beliau melanjutkan pelajaran ke Jurjan dan berguru kepada Syekh Abu Nasrin Al-Ismaili. Setelah itu beliau melanjutkan pelajaran ke Naisabur dan memberi penumpuan mengambil pelajaran daripada Imamul Haramain Al-Juwaini. Oleh karena kesungguhan dan kepandaiannya, Imamul Haramain telah menggelarkannya sebagai Bahrun Mughdiq, artinya lautan luas yang tidak bertepi. Kalau orang tuh, ini berarti guru cinta benar lawan orang tuh. Jadi ada istilah, kalau seorang murid cinta lawan guru, berarti pada si murid itu ada kebaikan. Bila murid itu cinta lawan guru, ada kebaikan. Baik benar murid itu cinta lawan guru. Baik benar. Tapi bila guru cinta lawan murid sampai mengakui, nih kayak Imam Haramain nih mengakui lawan muridnya Imam Ghazali sampai memberi gelar Bahrun Mughdiq, lautan luas yang kada bertepi, maka pada murid itu ada keistimewaan.
apabila Imamul Haramain meninggal dunia pada tahun 478 Hijriah, Imamul Ghazali pergi ke muaskar dan bertemu dengan wazir menteri Nizamul Muluk yang sangat banyak menaruh minat terhadap ilmu dan para ulama. Setelah wazir Nizam Muluk menteri mengetahui akan kebolehan Imam Hujjatul Islam Ghazali, beliau terus saja melantiknya sebagai mahaguru di Al-Madrasah An-Nizamiyah Baghdad. Mahaguru ini setingkat rektor. Sedangkan Imam Ghazali pada masa itu baru mencapai usia 34 tahun. Umur 34 tahun Sidin sudah diangkat oleh sebagai rektor di Universitas Nizamiyah Baghdad Irak, dan Sidin diberi gelar profesor mahaguru tadi. Satu kedudukan yang paling tinggi dalam dunia Islam yang belum pernah disandang oleh seorang ulama yang masih muda seperti Imamul Ghazali. Dan teruslah beliau menjadi mahaguru di madrasah ini, dan dari masa ke masa kedudukan beliau bertambah kuat dan pengaruhnya bertambah luas, sehingga penghormatan yang diberikan kepada beliau melebihi penghormatan yang diberikan kepada pihak atasan dan penguasa. Beliau mengajar di madrasah ini lebih kurang 10 tahun. Jadi Imam Ghazali waktu jadi rektor di Universitas An-Nizamiyah itu sangat dihormati orang, sampai penghormatan orang lawan Imam Ghazali mengalahkan para raja, mengalahkan para menteri, para pejabat. Artinya dunianya menyarah lawan Sidin sudah. Dunianya menyarah. Artinya harta datangan lawan Sidin. Tahta, bahkan tahta itu artinya apa? Jabatan, orang tunduk lawan seorang, orang menghormati lawan seorang. Itu mengalahkan para menteri, para pejabat, mengalahkan raja. Orang daripada menghormatinya toh. Setelah itu timbul di hati Imam Hujjatul Islam Ghazali rahimahullah ta'ala satu keinginan yang sangat mendesak untuk meninggalkan kedudukan yang tinggi itu. Nah, Sidin merasa gelisah sudah. Jadi saya mau nakai ini, aku mati mau urusi dunia aja. Dan ujar guru Sakombol dasar kayak itu, karena masanya para guru-guru tuh ada nang masa nang kada hendak lagi mengajar, kada hendak lagi berdapat orang. Nah bisa Sidinnya langsung masuk halu atau digaringakan Tuhan jalannya. Jadi kada keluar lagi pada rumah, kada keluar lagi mau urusi umat diserahkan ke penerusnya. Imam Ghazali dulu Sidin di saat jabatan dunia ini menyarahan non Sidin sudah kan tahun umur berapa sih diangkat deh? Umur 30 berapa? 34 kah diangkat? 34. 10 tahun menjabat, berarti umur Sidin 44 tahun. Nah, di situ mulai Sidin sudah merasa kada nyaman sudah, hendak meninggalkan dunia nih. Nah, akhirnya apa? Sehingga akhirnya beliau mengambil keputusan untuk beruzlah dan memberikan penumpuan kepada kebersihan dirinya sendiri. Maka pada tahun 488 Hijriah beliau pergi meninggalkan Baghdad dan meninggalkan segala kekayaan, pangkat dan penghormatan. Dan untuk seterusnya beliau melazimkan diri mempelajari ilmu tasawuf dan penyucian jiwa. Beliau pada mulanya pergi ke Dimashq itu Damaskus, negeri Syam, Syria, dan beruzlah di sana lebih kurang 2 tahun. Kemudian beliau pergi menunaikan ibadah haji ke Mekah Al-Mukarramah dan ziarah Al-Madinah Al-Munawwarah dan kota Al-Qudus Palestina. Kemudian beliau kembali ke Syria dan beliau suka beruzlah
di Masjid Jami Al-Umawi di Mashqa. Ya nang guru pahami Zamzam ni sidin menterjemahkan kitab ini nih. Sidin di Masjid Jami Al-Umawi ini nih. Di ruangan di mana Imam Ghazali beruzlah, berkhalwat. Dan di sanalah beliau mengarang kitab beliau yang masyhur itu yaitu Ihya Ulumuddin. Setelah itu Imam Hujjatul Islam Ghazali pulang ke kampung asalnya Tus dan tinggal di sana lebih kurang 6 tahun. Kemudian pada tahun 499 Hijriah beliau diminta oleh Fakhril Muluk, anak Nizamil Muluk, supaya beliau dapat mengajar di madrasah Nizamiyah yang ada di Naisabur. Oleh karena Imam Hujjatul Islam Ghazali memandang bahwa beliau bukan hanya diciptakan untuk diri sendiri tetapi juga untuk membimbing orang banyak, maka beliau bersedia memenuhi panggilan Fakhril Muluk untuk mengajar di Al-Madrasah An-Nizamiyah Naisabur, tapi dengan jiwa nang sudah bersih. Ada nang bahari nang 10 tahun lewat lain, sidin sudah beruzlah, sidin sudah berkhalwat dan dapat izin langsung daripada Rasulullah. Karena menurut riwayat ketika sidin mengarang Ihya Ulumuddin itu, setiap kali ada hadis nang dalam kitab Ihya itu Rasulullah nang ditakuni sidin, wahai Rasulullah, bujurkah ini hadis pian, bujurkah ini hadis datang dari pian, bujurkah ini hadis memang ucapan pian. Nah, jadi berapa ribu hadis di Ihya 4 jilid nang itu setiap kali sidin membuat hadis dalam kitab Ihya itu sidin berdapat Rasulullah. Karena itu salah satu kitab nang berkat benar disimpani di rumah adalah kitab Ihya. Wabil Ihya tahya qulubuna, dengan sebab Ihya hidup hati kita. Itu ujar para wali-wali seperti Abdullah Idrus. Jangankan kita baca Ihya, kita besi kitab Ihya itu aja nah. Karena kita cinta kepada Imam Ghazali, yang mana sidin setiap kali sidin membuat hadis Nabi di kitab Ihya itu berdapat langsung lawan Nabi, berpandiran langsung lawan Nabi. Kita cinta lawan sidin, kita cinta dengan kitab Ihya itu tadi. Kita niat mudahan rumahku dapat berkah daripada Imam Ghazali, maka rumah itu akan diberkahi selama Ihya itu ada. Kadal Ihya antakuna wahya. Hampir-hampir ujar ulama, ujar Abdullah Idrus, hampir-hampir Ihya itu wahyu Tuhan. Kadal Ihya antakuna wahya. Hampir-hampir kitab Ihya itu wahyu Tuhan. Ada ujian ulama lagi, seandainya dalam sembah itu boleh membaca selain Al-Quran, maka boleh membaca kitab Ihya. Murah aja. Ada aja Ihya itu harga 200, 300, 400, tergantung kita aja cetakan biasa paling 200 harganya. Ada saran nang wapak-wapak nang kita kada tahu artinya. Atau sarana nang menukar nang ajimat-ajimat nang kita kada kau membacanya. Kalau ajimat nang ngaran iblis kah di situ tertulis? Mana tahu? Amun Ihya jelas dari ulama sudah. Bila pian besi Ihya itu rumah pian berkah. Ada ulama menentang dengan Ihya, mengatakan kitab ini kitab yang paling banyak hadis palsu. Paling banyak hadis palsu. Jadi sampai ulama itu mengatakan ini kitab Ihya harus dibakar. Nah, jadi masalah perseteruan para ulama ini mulai bahari sudah. Artinya ada aja ulama yang ada tujuh, maka ulama ini pengarang kitab juga. Ulama ini terkenal banyak mengarang kitab, diakui kealimannya, tapi
karena ini memandang kitab Ihya ini menurut usul hadis banyak hadis palsu, jadi ulama ini dibakar, kitabnya dibakar. Jadi Imam Ghazali berdoa, ya Allah, artinya nah buktiakan ulun kah bujur ulama nang itu kah, sampai berfatwa kitab Ihya wajib dibakar, harus dibakar. Artinya buktiakan mana kah ada lawas ulama nang mengatakan ini kitab Ihya ini harus dibakar meninggal dunia, dan meninggalnya dalam wisi, dalam jamban. Itu ulama. Ada lagi ulama yang mengatakan kitab ini kitab yang paling artinya yang paling berbahaya disimpan karena banyak hadis palsu. Lalu ulama ini tak mimpi, kan orang banyak salawat lawan Nabi, tak mimpi ya, berdebat Nabi. Lalu soalnya datang bersama Nabi ini Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Datang Imam Ghazali, wahai Rasulullah, ujar Imam Ghazali, ini ulama ini nah memfatwakan kitab Ihya ulun sasat, maka ulun apa-apa betakonon pian. Nabi ambil bang Ihyanya, nah, dibaca oleh Nabi, bagus saja Nabi isinya nih. Baca Abu Bakar, bagus juga Abu Bakar. Baca Umar, sahabat empat tuh membaca dalam mimpi itu, bagus memuji beritaan. Nah mbah itu kayak apa nang memfatwakan sasat nenek. Pukulnya karena ini mengada-ada, memfitnah, pukul. Maka Umar nang memukul dalam mimpi itu, nah dipukul oleh Umar berapa kali cambukan toh, sekali bangun bebeler belakang nih si ulama nih, bebeler, berasa sakit dan bebeler. Dan nang menjadi saksi itu waktu si tuan guru ini meninggal, tukang mandi masih melihat belernya itu masih ada hilang. Nah, daripada berkahnya kitab Ihya toh, berkah bian buktiakan ya. Ini nang belum besi kitab Ihya kadang aja anak berkah nih karena anak. Nah ini nih, wali-wali santri ini nah nyatakan nukar kitab Ihya, mudahan berkat Ihya itu artinya menghidupkan. Mudah-mudahan berkat aku nih nukar kitab Ihya menyimpan di rumah, Allah menghidupkan hati anakku untuk terus menuntut ilmu, semangat menuntut ilmu. Betagih butuhan kawitan murah aja, jangan betagih HP iPhone, jangan. Betagih Ihya aja bagus. Dan pada tahun 500 Hijriah telah terjadi pembunuhan terhadap Fakhril Muluk dan terjadi kekacauan di dalam negeri. Maka Al-Imam Hujjatul Islam Ghazali memilih untuk pulang ke kampung asalnya Tus. Lalu beliau mengasaskan sebuah madrasah atau az-zawiyah. Biasanya zawiyah itu pondok sufi, bebuan sufi itu. Pondok berhampiran dengan rumah kediamannya. Maka sejak dari itu beliau hanya mengajar di situ dan menghabiskan umurnya dengan mengajar, mengarang dan mendidik murid-murid yang datang mengaji di madrasahnya, sehingga beliau dipanggil ke hadrat Allah pada tahun 505 Hijriah dan jenazahnya dimakamkan di Tabaran Tus. Tabrani di Tabaran lah. Imam Ibnul Jauzi menghikayatkan dari Imam Ahmad, saudara Imam Ghazali, menceritakan peristiwa kematian Imam Ghazali. Jadi mati sidin siap benar. Berkata Imam Ahmad tersebut, setelah terbit fajar hari Senin 14 Jumadil Akhir tahun 505 Hijriah, saudaraku Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali rahimahullah berwudu dan terus sembahyang subuh. Selepas sembahyang subuh beliau berkata, bawa ke sini kain kapanku di sini. Sembahyang subuh sini masih dasana Ahmad, besi dasana Ahmad, orang sufi juga, bakaramat juga. Malahan tadulu Ahmad ini kasyafnya, tadulu Ahmad ini kasyaf pada Imam Ghazali ini. Hari Imam Ghazali kan sibuk ilmu zahir nih, jadi profesor, jadi rektor. Imam Ahmad ini fokus lagi halus tuh untuk ngaji tasawuf aja. Jadi kasyafnya terdahulu Imam Ahmad ini. Jadi Imam Ghazali tentang sanak sidin, ambilakan kain kapanku.
Lalu beliau mengambil kain kapan sambil berkata, aku telah bersedia untuk datang memenuhi panggilanmu dengan penuh ketaatan dan kepatuhan. Nah setelah itu beliau menghadap kiblat dan menghunjurkan kakinya, dan terus beliau menghembuskan napasnya yang terakhir sambil berzikir toh, zikir lidah, zikir nafas, untuk memenuhi panggilan Tuhannya dengan penuh ketenangan. Ini zikir itu ada zikir nafas, hu Allah, hu Allah, hu Allah, zikir nafas. Kalau zikir syariat la ilaha illallah, kalau zikir tarikat Allah Allah, kalau zikir hakikat hu, kalau zikir ma'rifat Allahu Allahu mantap. Itu zikir ma'rifat nih toh. Ada apa latihan kita biar ma'rifatnya belum ya kalau ada nang bahu ma bagayaan gak ada zikir nih toh. Semoga Allah mencurahkan kepada beliau rahmatnya yang luas, dan semoga Allah memberi keberkatan kepada kita dan ilmu yang beliau tinggalkan. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, kemudian halaman 221, sanad Bidayatul Hidayah karangan Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, sekaligus juga dengan ini sanad seluruh karangan Imam Ghazali, Nah, berkata, hamba yang banyak berdosa lagi sangat berkehendak kepada ampunan Tuhannya. Ahmad Fahmi bin Zamzam, Abu Ali kunyahnya, Al-Banjari bangsanya, An-Nadwi kelulusannya, Nadwi itu di India, Al-Maliki gelaran yang dianugerahkan oleh gurunya. Al-Maliki itu Sayyid Muhammad Maliki memberi sidin gelar Al-Maliki. Asy-Syafi'i mazhabnya, Asy-Syadzili tarikatnya, hafizahullah ta'ala. Ujar Abuya Fahmi Zamzam, saya riwayatkan ke kitab Bidayatul Hidayah karangan Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Jadi sanad itu kayak mata rantai. Nah, jadi bila kita bisi sanad ini kita berantai nah sampai Imam Ghazali, mudahan kamana Imam Ghazali itu sampai kini kita juga. Imam Ghazali ke surga, kita ke surga juga, kita beinggut lawan sidin. Saya riwayatkan kitab Bidayatul Hidayah karangan Imam Ghazali pertama dari guru saya Al-Allamah Musnidid Dunya Syekh Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani Al-Makki. Beliau mengambil daripada Syekh Muhammad Ma'sum bin Ahmad Al-Lasimi. Beliau mengambil daripada Syekh Waliullah Abi Imran Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, Bangkalan Madura. Oh, jadi sanad kita ini tersambung kepada Syekh Khalil Bangkalan, seorang yang diakui kewaliannya. Syekh Kiai Ma'sum lagi diakui juga kewaliannya. Nang murid aja melihatkan Wali Songo hilang kasih Kiai Ma'sum nih. Kiai Ma'sum dan berguring. Datang orang bersembilan, saikung bapak kain kayak pakan Jawa belangkon. Jadi adakah Kiai Ma'sum jenang khadam, Kiai Ma'sum lagi guring. Oh ya kah ulun garakakan kadosa gin kami mahadangin nah gitu. Betetang hajam nah di pendupo mahadang ada bangun-bangun juga imbahan itu bulikan nang bersembilan nih. Jadi Kiai Ma'sum mengia napa teh Kiai Ma'sum Kiai tadi ada orang bersembilan cari pian. Oh tuh Wali Songo isin datang. Nah bandar nikam tuh Mbak Sunan Ampel nih toh. Cari aja sih deh. Sasahi, palmahnya berapa langkah cakat tidak toh. Kurangnya hilangan sudah. Bebuli kayak kakak Kiai Ma'sum, si Kiai Ma'sumnya guring pulang. Jadi secara zahirnya kada menamui, tapi rohani orang sudah berpandir. Nah, Wali Songo aja bilang Kiai Ma'sum nih.
Kiai Ma'asum ini murid Syekh Khalil Bangkalan. Syekh Khalil ini murid daripada Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani. Beliau mengambil daripada Syekh yang panjang umurnya, Syekh Abdus Samad bin Abdurrahman Abdul Jalil Palimbani, pengarang Syiarus Salikin. Syekh Abdus Samad Palimbang mengambil Sayyid Abdurrahman bin Mustafa Al-Idrus. Beliau mengambil daripada Syekh Abdullah bin Salim Basri, dari Syekh Ahmad bin Muhammad Nakhli, dari Sayyid Muhammad bin Abi Bakar Shilli, dari Sayyid Umar bin Abdurrahman Aidid. Keempat mereka mengambil daripada Syekh Asyamas Muhammad bin Ala Al-Babili, yang beliau mengambil daripada Syekh Sulaiman Abdul Daim Al-Babili. Beliau mengambil daripada Syekh An-Najam Muhammad bin Ahmad Al-Amin. Beliau mengambil daripada Syekh Muhammad bin Ahmad bin Isa bin Najjar. Beliau mengambil daripada Syekh Jalaluddin bin Mulakin. Beliau mengambil daripada Syekh Abu Ishaq Ibrahim bin Ahmad At-Tanuhi. Beliau mengambil daripada Syekh Sulaiman bin Hamzah. Beliau mengambil daripada Syekh Umar bin Karam Ad-Dainuri. Beliau mengambil daripada Syekh Abdul Khaliq bin Ahmad bin Abdul Qadir. Beliau mengambil daripada pengarangnya Al-Imam Hujjatul Islam Abi Hamid Al-Ghazali rahimahumullah jami'a wa nafa'ana bi ulumim amin. Jadi dari Abu Yapahmi Zamzam sampai ke pengarang itu 16 lah. Yalah. Nah, sampai ke 17 yalah. Nah, jadi dari Abu Yapahmi Zamzam sampai kepada Imam Ghazali itu 16 perantara. Nangka 17 Imam Ghazalinya. Nangka 17 Imam Ghazalinya. Berarti Abu Yapahmi Zamzam itu yang ke-17. Kalau dihitung mulai Imam Ghazali, Abu Yapahmi Zamzam yang ke-18. Nah, alhamdulillah ulun belajar kitab ini mulai awal sampai akhir tamat lawan pengasuh ayahanda pengasuh Nurul Muhibbin. Belajaran pagi Jumat juga mulai awal sampai akhir tamat. Nah, jadi dan ijazahnya ulun ambil langsung ke Abu Yapahmi Zamzam ada, lewat pengasuh ada juga. Nah, jadi kalau lihat pengasuh Sidin mengambil dari Abbasidin, dari Said Amin Qutbi, dari Syekh Umar Hamdan sampai kepada Imam Ghazali juga. Nah, maka dengan ini sanad ulun ijazahkan dengan niat tabarruk mengambil berkah kepada Imam Ghazali kitab Bidayatul Hidayah dan seluruh karangan Imam Ghazali termasuk Ihya Ulumuddin. Paribasanya biar kadi bisa membaca beisigin namun sudah beijazah insyaallah berkah rumah nito jadi paajimatan rumah dan berkahnya itu bukannya ka saurang kena ka anak cucu kena ada berkahnya insyaallah. Jadi sekali lagi ulun ijazahkan kitab Bidayatul Hidayah kepada bapak-bapak, ibu-ibu, anak-anak santriku nang ku sayangi. Nah, mudahan berkah barataan. Nah, ini ijazah tulis ngaran saurang kena. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad awwalin wa ala sayyidina Muhammad akhirin wa ala sayyidina Muhammad ala wa ala sayyidina Muhammad al-salin. Allahumma anzil Muhammad al-Fatihah rabbillah. Allahumma inna a'udzu bi Muhammad al-yawm al-qiyamah wa min subhanahu wa ta'ala. Nabi al-Zalik wa hanya anda adnahu ba'dan qadir. Allahumma kama sallallahu alaihi wa sallam wa Allah balagha salama. Rabbi ighfir li wa rabbi wa ربي اغفر لي والدي ربي اغفر لي والدي ما قمات صغيرة. اللهم إنا نسألك العافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. وصلى الله على سيدنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.